Anai Jrai New Free bơni abih bang wa ih ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai kơmơi hăng tơlơi mơdah, ră ruai kơ tơlơi mơguah sing bring. Anai lĕ jing lơ 11 ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Yua dah lŏm ta tơlơi ta ƀuh, mơ̆ng tơlơi gun tăk, hrơi anai lĕ ta ƀuh pul ƀing quốc hội Mỹ, laih dơ̆ng hmâo iâu đại sứ Việt Nam hmâo pơtơña kơ bruă kơ tơlơi kual ƀôn hơkŭm. Laih tơña kơ bruă trong nội bộ đảng tơ ñu. Pơ kơ bruă đảng tơ ñu hiư̆m pă ñu kiăng kơ ană ƀuôn sang. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi ñu mă krư̆ ƀing Yuan hmâo sapăn čô ră anai phrâo blan sapăn hlâo adih. Ñu mă krư̆ ră anai ka ƀu pioh đuaĭ ôh. Yua hơget lĕ ñu mă krư̆? Pơ lŏn čar Việt Nam ñu lĕ hmâo laih kơ tơlơi keh kal, tơlơi phiăn mơnuih, lĕ tui duah hăng tơlơi gum gôp hmâo laih. Yua hơget ră anai tŭ mă krư̆? Anŭn yơh đại sứ Việt Nam dŏ ƀơi anih New York tơlơi ră ruai. Ñu lĕ tơm mơi kơnuk kơna cộng sản ñu mă lĕ ƀu hmâo ngă bruă kơ tơlơi tui duah tơlơi keh kal ôh, ƀing anŭn lĕ ñu lĕ mă bruă soh tơlơi phiăn kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam. Yua anŭn kơnuk kơna ƀu dưi mă. Anŭn tơlơi lŏn čar ƀơi ñu lĕ khŏm hmâo tơlơi phiăn lŏn čar kơ ñu anŭn. Anŭn arăng tŭ lĕ tơ ñu abih bang bruă hơdră hăng tơlơi ñu mă. Laih dơ̆ng ñu mă, yua hơget ƀing anai lĕ ñu hmâo ngă hră mơar, hmâo mơit kơ bruă ƀôn hơkŭm. Ñu iâu tổ chức nhân quyền thế giới anai lĕ. Yua dah ƀing anai cung cấp thông tin kơ tơlơi djăp tơlơi pơhing ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Samơ̆ ƀing ñu tŭ mă hĭ, hơget Việt Nam kiăng ñu đĭ biar. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi hơdip kơ mơnuih ring gah mơkŏn. Ih ƀuh ñu lĕ. Anŭn ră anai lĕ ñu chất vấn, ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh či. Anŭn ñu kiaŏ tui ƀing tơpul mă bruă ñu iâu người dân hải ngoại Việt Nam Đảng Cộng Hòa kơ tơlơi ră ruai ƀing rơkâo hăng tơlơi keh kal prăp mĕt kiăng brơi triă ĕp Việt Nam tơdah ñu lĕ mă bruă djơ̆ brơi mơnuih ƀuôn sang Yuan lu krao mơ̆ng Bắc truh Nam mơ̆ng blan 10 anai. Anŭn tơdah ñu ƀu ur krao ôh mơ̆ng blan 10 anai lĕ hiư̆m pă arăng yap. Anŭn ñu lĕ ñu mơi sư brơi cơ hội ană ƀuôn sang ur. Yua dah tơlơi ur lĕ ñu lĕ ƀu djơ̆ kiăng mơ̆ rơngiao brơi ƀôdah ană pô ti ur. Yua dah mơ̆ng hiến pháp hmâo laih luật meeting, luật biểu tình. Samơ̆ luật meeting hăng luật biểu tình ñu lĕ ñu tơbiă mơ̆ng trong nội bộ đảng. Laih dơ̆ng yua mơ̆ng tơlơi hiến pháp. Anŭn tơlơi tui ư kra. Ih ƀuh yơh. Tui ta ƀuh hơdră anai hiư̆m pă mĕt wa ayŏng ƀuôn sang. Ta kơsem lăng lăng ñu ur mơ̆ kơdih anai, blan 10 anai. Tui hơdră anai lĕ ta ƀuh lĕ tui hăng đại sứ ñu lĕ ñu brơi ană ƀuôn sang kơnuk kơna ñu brơi, pŏk brơi ur. Hiư̆m pă ană ur. Anai ta sem lăng. Anŭn tơdah ñu ur, blan 10 anai lĕ. Anai ñu ƀing Yuan lĕ ñu hmâo cơ hội hmâo tơlơi hơdip biă, lĕ hmâo tơlơi kơnuk kơna ñu lĕ hmâo arăng thâo djru biă. Pơ tơdah ñu ƀu ur ôh, mơ̆ng blan 10 anai. Hiư̆m pă, hiư̆m arăng yap. Hrơi rơbrơi blan năm tih arăng yap laih. Ñu mŭt danh sách CPC, mơ̆ng luật thương mại WTO. Pơ mơ̆ng anai pơ anăp tơ̆ng tơdah ñu dŏ khắt khe dơ̆ng mơ̆, ƀu hmâo ur ñu hiăp pha ñu ngă pha lĕ, mơ̆ng anŭn lĕ arăng ñu nao phương hướng. Arăng trŏ hĭ nguồn nhân lực, tơlơi tài trợ tơ ñu. Mơ̆ng anŭn lu tơlơi tài trợ, tài trợ công ty, tơlơi công ty anai. Lĕ chất độc da cam anai. Arăng cắt ƀơh. Lĕ dơ̆ng thương mại, tơlơi prăk UNICEF, Hội Chữ thập đỏ, arăng krư̆ mơ̆. Ƀơi anai yơh ta ƀuh tơ ñu rŭng prŏng mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa. Anŭn trong nội bộ đảng hơnai lĕ trung ương. Hơnai anŭn dŏ črông sai nanao anŭn yơh kơ bruă tơlơi đối tác chiến lược. Kơ bruă čăt ngao. Samơ̆ ñu kiăng đối tác chiến lược arăng, samơ̆ ñu ƀu thực thi kơ bộ luật kơ tơlơi bình đẳng. Luật hàng hóa anai, lĕ luật kơ tơlơi sĭ mla anai, luật chất lượng anai, lŏm ta, ñu ƀu kăm hmâo thực thi. Thậm chí mơ̆n ñu lợi dụng hàng Trung Quốc, lợi dụng kơ ñu, ñu mă hàng Trung Quốc, dua ñu nhập tem vịt. Yua anŭn arăng hmâo mă hơnai lĕ ƀơi cảng xuất khẩu nước ngoài lĕ hmâo 50.000 tấn kơ tơlơi cà phê, lĕ dơ̆ng kơ tơlơi mơtơi, đa lu kơ hàng hóa pơkŏn dơ̆ng. Ƀu yơh. Yua dah hơget lĕ ñu ngă tui anŭn, yua tơlơi ñu lĕ Kơnơ̆ng ñu thâo lơ ƀing arăng đôč, lơ Yuan anai. Samơ̆ mơ̆ng thun blan 2024 anai ta ƀuh mĕt wa. Arăng dŏ hmư̆ ñu tơ mơ̆. Tơlơi anai ta ƀuh arăng hmư̆ ñu. Či ƀơi ta ƀuh arăng ƀu hmư̆ ñu. Ih lăng mă mơ̆ng Nguyễn Phú Trọng djai. Đặc biệt ông Tô Lâm, djă bruă ha čô ñu tlâo trách ñu djă. Trưởng công an ñu mơ̆n. Chủ tịch nước ñu mơ̆n, đảng bí thư ñu mơ̆n, ih ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ng ha čô ñu anŭn lĕ mơ̆ng thun 2024. Dua blư̆ arăng iâu ñu nao pơ anih Hà Nội, arăng iâu ñu Quốc hội Mỹ, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Iâu tơña ñu kiăng pơñen hĭ abih bang bruă kơ ñu, tŭ dăp ñu ngă. Hiư̆m pă ñu ƀuăn krơ̆ng mơ̆ng tơlơi hiến pháp, lĕ mơ̆ng tơpul kơ mă bruă kơ ană ƀôn sang. Dua, arăng iâu ñu ƀơi, arăng iâu Thụy Sĩ ñu wơ̆t dih, čar Prăng. Tơña kơ bruă kơ tơlơi người dân bản địa. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hơnai hră hlâo dih arăng ĭt leh, kơ yua Phạm Minh Chính, kơ tơlơi người dân bản địa lĕ, hiư̆m pă, ñu ƀu hmâo phản hồi kơ lĕ arăng. Tui ta ƀuh arăng ñu hmâo phản hồi kơ lĕ arăng hiư̆m pă, ta ƀuh ñu jing. Tơlơi anŭn ta ƀuh, tơlơi tlan ta ƀuh. Anŭn anai mơi dŏ tơngah lan anai mơ̆n wa, mơi kơ tui sem djăp tum klum, mơi ka ƀu rơwe ôh nước lŏn čar mơkăn. Kah Trung Đông dih, ƀôdah kah Trung Quốc. Mơi kơ ñăm ră anai rơwe kơ phương hướng, kơ tơlơi mơneč mơi tui sem lăng kơ tơlơi lŏn čar Việt Nam anai lĕ. Ñu ƀu hmâo lŏn pĕč, rơwe đuaĭ ôh kơ tơlơi chiến lược toàn cầu anai. Yua dah rĭm čar arăng tui ĕp tơlơi chiến lược toàn cầu anai brơi bền vững tài chính, anŭn kah arăng tui kơjăp kơ ƀôn sang. Tui hăng Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m mơ̆ ñu, ñu bền vững mơ̆, tài chính kơ ñu, nguồn nhân lực ñu hmâo mơ̆? Ƀu hmâo. Hơnai ih ƀuh ană ƀôn sang hơnai lĕ, ƀu hmâo lŏn ala ngă ôh. Leh lŏn ala ană ƀôn sang ñu sĭ ih pi leh. Leh ñu sĭ lŏn ala anŭn ñu djăp čan sĭ Trung Quốc lu. Leh tơ kơnơ̆ng ñu sĭ ƀơ̆ng đôč. Pơ ană ƀôn sang ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh yơh. Pơ ôh rơbat nao, hrơi hlơi arăng ƀuh, arăng ƀuh ană ƀôn sang, arăng ƀuh đảng. Do chính quyền, do dân, do chính quyền, hại dân. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn ta ƀuh ră anai lĕ, Yuan lĕ ñu ta ƀuh ôh ră anŭn. Ñu pơmĭn lĕ, bruă ñu, bruă người dân là dân, ta là ta. Tơlơi ñu pơhiăp mơ̆ng hrăm ar ih ƀuh leh. Dân giàu nước mạnh. Anai yơh. Dân ƀu giàu hiư̆m pă nước hă mạnh. Ră anai hơnai lĕ tui ta ƀuh phương hướng, vị trí hơnai lĕ. Chỉ có nước mạnh nhất. Dân ƀu hmâo mạnh. Mỗi ngày xã hội càng tụt đi. Thậm chí người dân với chính quyền hiện tại mất lòng tin với Đảng leh. Ƀu hmâo nhờ cậy với Đảng ta. Anŭn mơ̆ng người dân mất lòng tin với Đảng, hơget ñu kiăng ngă. Người dân với Đảng hơnai, chính quyền hơnai, bùng nổ lúc nào. Anai yơh. Ta ƀu dưi thâo ôh či. Yua hơget lĕ. Hơnai ană ƀôn sang hơnai tơm pŭ, tơm măt, tơm nao kơ ñu. Djơ̆ arăng thư arăng tăm, arăng plĕ nao. Mơsĕ hlang krô. Kơnơ̆ng arăng glăm mơi apui hŏt đôč ƀơi hlang ñu ƀơ̆ng abih bang yơh. Anai yơh. Đảng Cộng sản anai ră mơ̆ng phara lăm mơ̆ng. Tui anŭn yơh ayŏng adơi ah plơi pla khăp ing kơ tơlơi yet lĕ anai, abih bang brơi ih thâo klă ƀuh mơ̆n. Yua hơget lĕ? Yua kơ abih bang bruă adră, yua mơ̆ng kơ đảng sơsel đôč. Mă bruă. Tơdah đảng anŭn lĕ ñu ƀu kơjăp ôh, mơ̆ng anai pơ anăp lĕ đảng sẽ mất tất cả. Tui ñu pơhiăp ñu dựa vào dân. Chính quyền đại tớ của dân ñu lĕ. Có dân mới có chính quyền, anai ñu lĕ. Hmâo mơ̆ mơnuih lĕ có chính quyền mới có dân, ƀu hmâo. Tất cả thế giới ră hơdip pơ kơ ană ƀôn sang sel đôč yơh. Samơ̆ đặc biệt với Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai lĕ, 2024 anai lĕ, dân ƀu hmâo chính quyền ta. Dân muốn kêu lúc nào kêu, dân muốn biểu tình lúc nào biểu tình. Đấy. Anŭn mơ̆n ah, mơi bơni ta ƀă anih pơblai, Jrai New Free, tăm tăn tơlơi yet lĕ anai. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng ta rŏ ruai, dah đĭ kơ tơlơi truh, kơ tơlơi Yuan Cộng sản anai lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp tui blan 10 anai ñu lĕ lĕ. Hơdră mơ̆ng tač rơngiao, ƀing pul mă bruă Yuan ñu pô, mơtrŭn hơdră ană plơi pla ñu ur, mơ̆ng Bắc truh Nam, kơ tơlơi ur. Kiăng tơlơi rơngai laih, kơ tơlơi kih kal tơlơi phiăn mơnuih. Yua dah mơ̆ng tơlơi phiăn ñu hmâo mơ̆ng hiến pháp. Bộ luật ñu luật meeting, luật biểu tình, ñu hmâo dua kơtrĕč. Anai ñu rŭng sa, anŭn ta kơsem lăng, tơdah ñu ur. Hiư̆m pă ñu jing lŏn čar ñu. Pơ tơdah ñu ur, hiư̆m pă ñu ƀuh. Tơlơi truh anŭn. Anŭn ta sem lăng. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng.